Cassette Beasts. Gra wydana 26 kwietnia 2023 przez producenta Byten Studio. W dniu pisania materiału jest przecena na Steam i grę można nabyć za 68,99 zł, a na GG Deals można znaleźć oferty za około 60 zł. Czy gra jest warta swojej ceny? Czy ten klon Pokémonów jakoś wyróżnił się na tle oryginalnej marki? Czy grafika 3D w tej grze upiększa jakoś ten świat? Cóż, zobaczymy. Witam serdecznie, z tej strony Keriot i witam w kolejnym filmie na tym kanale. Dzisiaj wrażenia z gry. Z gry, którą poznałem dzięki subskrypcji PC Game Pass, bo zauważyłem, że doszła do pakietu i można ją pobrać. Nie słyszałem o tym tytule nic wcześniej, a że aktualnie mam fazę na klony Pokémonów, to z chęcią się temu tytułowi przyjrzałem. Jakie są moje wrażenia? Opowiedzmy sobie coś o tej grze. Na początku tworzymy sobie postać, dziewczynę lub chłopaka, po czym budzimy się na plaży. Nie wiemy co tu robimy, jak się tu znaleźliśmy, ani gdzie jesteśmy przede wszystkim. Rozglądamy się po okolicy, poznajemy jakąś dziewczynę i nagle zaatakował nas dziwny stworek. Ta nam z jakiegoś powodu daje Walkmana oraz oferuje jedną z dwóch kaset. My dalej nie wiemy o co chodzi, ale wybieramy sobie jedną i nagle BOOM! Zamieniamy się w potworka i bierzemy udział w walce. Zatem pierwszą różnicą między tą grą a Pokémonami jest taka, że to my jesteśmy stworkiem, który bierze udział w walce i możemy swobodnie zmieniać kasety, by zamieniać się w inne podczas walki. Przyznam, że ciekawa mechanika i zmiana w stosunku do inspirowanej marki, ale to nie jedyna różnica jaka tu jest. Mamy tu możliwość fuzji, czyli możemy łączyć się swobodnie z partnerem lub partnerką, w efekcie czego powstaje jedna wielka bestia, która ma większe statystyki, unikalny wygląd i czasem trafia się nawet specjalny atak. Kolejna rzecz to świat i otoczenie w 3D. Tak jak same postacie czy bestie są w 2D, tak świat jest naprawdę ładnie zrobiony i efekt 3D naprawdę fajnie tu został wykorzystany. Chociaż z tym 2D u potworków to nie do końca prawda. Z tego względu, że w tym świecie, a raczej na tej wyspie, są tak zwane archanioły. Tajemnicze istoty rozumne, które różnią się od zwykłych potworków chociażby wyglądem. Kompletnie nie pasujące do estetyki reszty i wyróżniające się, a przede wszystkim straszne i niepokojące. Musimy je pokonać z tego powodu, że stoją one na drodze do dowiedzenia się, jak się wydostać z tej wyspy, bo jak się okazuje, to nie jest zwykła wyspa, bo nie da się z niej wydostać jakkolwiek i wielu ludzi, którzy tu są, trafili tutaj kompletnie przypadkowo i nie znają sposobu, by się stąd wydostać. Ale wiadomo, jesteśmy głównymi bohaterami, więc w naszych rękach jest obowiązek, by uratować tych ludzi i znaleźć sposób, by stąd uciec do naszych światów, bo co się okazuje, każda osoba jest z innego świata, innej rzeczywistości, co na potwierdzenie jest rozmowa z jednym typkiem, który pyta o wydarzenia historyczne w naszym świecie i niektóre się nie zgadzają co do jego świata. To jest coś, co mi się niesamowicie spodobało właśnie w tej grze. Te kilka zmian jak fuzja, 3D czy motyw archaniołów, ale przede wszystkim oczywiście walki i różnorodność naszych potworków, bo co się okazuje, że nasze potworki czasem mogą ewoluować kompletnie inaczej, mają jakby dwie ścieżki, ale szczerze nie wiem od czego to zależy, w co ewoluują. To co mnie niestety boli to mała ilość tych stworków, trochę było mi ich mało, ale każde mi się podobało na swój własny sposób. Jeśli chodzi o jakieś rzeczy, które mnie wkurzały, to przyznam, że zdarzało mi się pomijać dialogi, bo jakoś fabuły w tego typu grach mnie mało interesują. Ale fabułę ogarniam na tyle, że musimy wydostać się z wyspy, pokonać archanioły i głównego złego, czyli byt z trójkątem zamiast głowy. Przy okazji możemy nawiązać bliską relację z kimś i może zrobić buzi-buzi, choć nie wnosi to chyba nic do fabuły. No i jedyne co, to im więcej mamy z kimś serduszek, to chyba mamy większą ilość obrażeń czy coś takiego, nie pamiętam już. Coś co też mi się ogromnie spodobało, a co rzadko się zdarza, to muzyka. W chwili, gdy walczymy, to mamy muzykę bez wokali, ale kiedy już dochodzi do fuzji, to nagle podczas danych utworów pojawia się wokal, a przyznam, że piosenki mi się naprawdę podobały i słuchało ich się naprawdę dobrze. Zwłaszcza właśnie jak doszło do połączenia, wówczas naprawdę walki były dla mnie o wiele przyjemniejsze. Warto też dodać, że jeśli złapiemy konkretne potworki, to mamy specjalne umiejętności naszej postaci, jak na przykład zryw do przodu zostawiając ze sobą ścieżkę ognia, możliwość wspinania się po ścianach czy górach, czy pływanie, także też fajny dodatek, co w Pokémonach myślę służy jako HM, czyli specjalne przedmioty, które umożliwiają naszym Pokémonom nauczyć się przydatnych umiejętności jak surf, czyli pływanie, czy fly, dzięki któremu możemy swobodnie przemieszczać się między miastami. Jeśli chodzi o błędy, to kompletnie sobie nie przypominam, bym na jakikolwiek trafił. Wszystko gładko chodziło, nie miałem żadnych błędów czy bugów, a jedynie przez chwilę myślałem, że mam glitche, jak wszedłem do stacji metra, gdzie czają się archanioły, ale jak się okazuje, to specjalny efekt, który oznajmiał nam,
że jeden z tych strasznych pojebów jest blisko. Także całość gry to naprawdę dobra produkcja. Przyjemne walki, miła eksploracja świata w 3D, nawet ciekawe i różnorodne postacie, fabuła jest ok dla mnie, muzyka, która jest przecudowna i wiele innych rzeczy, które w tej grze są naprawdę dobrze zrobione i zachęcają, by w nią zagrać. Jedyne co mnie boli to mało tych potworków. No jest mi trochę mało mimo wszystko, ale być może kiedyś wydadzą drugą część albo DLC, choć zakończenie, które nie powiem jakie jest konkretnie, sugeruje nam, że to koniec naszej historii, ale kto wie, może twórcy coś wymyślą. Okej, przejdźmy do małego podsumowania. Technicznie jest bardzo dobrze, nie miałem żadnych błędów, crashy, spadków FPS-ów czy coś takiego, więc pod tym względem wszystko jest w porządku. Audio. Rzadko się to trafia, ale no naprawdę miło się tego słuchało i w chwili fuzji głos wokalistki naprawdę urozmaicał mi rozgrywkę i czekałem na ten moment, aż dojdzie do połączenia, bym mógł jej posłuchać. Gameplay. Grało się naprawdę dobrze, czasem faktycznie pomijałem dialogi, bo trochę miałem to w życiu, ale starałem się też od czasu do czasu słuchać, co mają do powiedzenia postacie. Myślę, że kiedyś może nawet znów ją przejdę, ale z innym początkowym stworkiem i może inną drużyną, kto wie. Gameplay jest bardzo dobry. Grafika jest przyjemna dla oka, zwłaszcza świat przez 3D i potworki zostały bardzo ładnie zaprojektowane. O Archaniołach trudno mi powiedzieć, że są ładne, bo to jakieś abominacje, ale mimo, że nie pasują stylistycznie do reszty, to pasują do mrocznego klimatu i są idealne jako to, czym są. Dziwnymi i niepokojącymi kreaturami. Podsumowując, Cassette Beasts to bardzo dobra gra, naprawdę przyjemna i ciekawa. Bawiłem się w niej bardzo dobrze, nie widziałem żadnych w niej błędów, muzyka to perełka, a walki zadowalające. Z chęcią sobie ją kiedyś znów ogram, bo z chęcią bym spróbował inną drużyną, innymi potworkami, choć paru swoich faworytów znalazłem i być może znów bym ich wziął do ekipy mimo wszystko. Polecam serdecznie wam to ograć, zwłaszcza jeśli macie subskrypcję Game Pass, a cena myślę jest całkiem adekwatna do zawartości. Także to tyle. Dziękuję za wysłuchanie, dziękuję za poświęcony czas i życzę miłego grania. No hej, chciałbym was zaprosić serdecznie do linków znajdujących się w opisie. Przede wszystkim do mojego kanału na Twitchu oraz do mojego serwera na Discordzie. Serdecznie zapraszam i pa!